Filmi Nuummi Block 5-imi gassimik qaartoornermut tunngasoq sineriammi takutinneqartussanngorpoq. Aaffarmi tiffaseqisumi siulitta sakkuisa amiakkui nassaat pissanganarluinnartunik oqaluttuassartaqarput. Immaqa nassaat ilaata aamma pisissinut attuumassuteqarsinnaapput. Unnia aamma Sisimiormiut ilaat juullivatavataartartoq. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigut tassaapput filmiliortartoq Anders Berthelsen aamma oqaluttuarisaanitsinnik ilinniagartooq Nunatta Akilersugaasiviani atorfilik Frederik Fuja Larsen, tikilluaritsi. Taava ukua pisissit inuttaat, tassa aammalu qarsuisa inuttaat taakkua kingusinnerulaartukkut maanga aallakaatitsivimmut iserumaarput, taanna uterfigiumaarparput. Anders, siullermik, illermi ukiaq pulaartorivatsigit tassa filmiliat Block 5-imi gassimik qaartoornermut tunngassuteqartoq takutinneqassamaalersoq. Maanna takutinneqareersoq qanormita misigisimavit? Takutinneqareermat oqiliallannarpoq assut, tassami. Ukiorpaaluit taanna suliaq unitsittarlugu ingerlattarnikuullugu, qanoq, kiisami naggaserlugu taanna iluarpoq. Qanoq pinerpoq, arlaannik sorujussuarmik piigaqarluni soorlu. Fuja, itsarnisanik misissuinerup sunaana pissanganaqutigigaa? Tassa imatut ilinniakkatsinni, atuakkatsinni ilisimasagut. Taavalu oqaluttuat toqqani oqaluasaani allallu utoqqarnut tusartakkagut oqaluttuat. Tamakkua siulitsinni oqaluttuartut. Tamakku timitalerlugit takuagatsigit tassa pissanganartua. Taavalu assaanermi suna nunap iluani toqqortaasoq ukiuni ilaanni 4000-ini nunatsinni attorneqaratik, innarlerneqaratik uninnganikut assallugit, nuisissallugit, paasillugit suunersut tassa pissanganaqutaa. Tassa utersaartuussisarpugut ila ukiuni taamannanik timitaleragatsigu. Suliatit taakku uterfigilaarumaarpugut. Filmiliorneq taanna aallarniutigeriarutsigu tassa, Anders Berthelsen, filmiliat novembarimi Nuummi takutinneqaqqaarpoq, novembarip ingerlanerani takutinneqallattaalluni. Isiginnaartunit qanormita apuussiffigineqartarpit? Tassa makkua annerusumik immaqa eqqugaanikut, ulloq taanna takunninnikut attortissutigivaat ila ukiorpassuit immaqa aamma nipangiusimalaarneqarnikuunermik, taava taannartaa peqqutigalugu saqqummiunneqarnera oqaluttuassartanngorlugu, ajunaartullu aamma eqqaaniarneqarnissaanut eqqarsaatigalugu. Taava tassa qujamasuttorujussuupput inuit arlallit takunnittut. Tassa tigulluarneqarpoq, ataasiakkaat naanaarsimavaat immaqa naluara nuannersisikkaluarnerlugit immaqa takinerulaarsimasinnaagakkit. Aamma tassami takisoorsuunnginnami aamma. Kisianni. Isiginnaartut qisuariaataat ilimageriikkanut sanilliutissagaanni qanoq ippat? Arlaannik tupaallannartoqarpa imaluunniit ilimageriikkattut ippat? Assut imatut annerusumik naatsorsuuteqarnikuunnginnama qanoq tiguneqarumaarnersoq. Tassami una pingaartinnerunnarakku neriullungalu ulloq taanna takunnittut eqqugaasullu taakkua qanoq taassuma akueralugu tigussagaat taanna misigivara tigulluarneqartoq. Isiginnaartut qisuariaataat taakku tusareerlugit filmimi arlaannik aaqqikkusutaqarsinnaavit imaluunniit massakkuusuuppat immaqa taamaalisimasuugukku? Soorunami tassami filmiliortartuulluni tamatigut taanna takkuttuaannarpoq, suliaq naammasserigaanni imaalisimassaaq, soorunami taakkua takkussuupput, aamma misiginikuugama kiisami naammassisariaqarlugu taava immaqa naggataatigut immaqa misigilaarpunga tuaviuppallaaleriasaarsimallugu kisianni tassami. Eqqarsaatigissagaanni aappaatigut ajorinngilara soorunami killiffia aamma ilinniarfigisorujussuugakku, suliami siulliugami taamaattoq, dokumentariliorneq taamatut. Taava ilikkagaqarfigersuarsuarpara tullissaanullu qilanaarlugu suliaqaqqinnissani taamatut. Eqqaatsiarpat eqqugaasut ilaanni oqaloqateqarsimallutit taakku oqaloqatigiinnerit qanoq ippammita filmip takutinneqareerneranni. Tassa attortittorujuupput qujarsuarlutillu, qujasorujussuupput ataaseq assersuutigiinnarlugu oqaluttuarisinnaavara ila, ataata nuliata qallersuutissarsinniaqqusimagamiuk piumanngikkaluartoq. Tassa taanna ataataata annassutiginikuusimagamiuk ulloq taanna. Soorlu taakkua aamma taassumalu angutip ukiorparpassuit aamma artorsaatiginikuusimallugu taanna. Taamaammat paniata qujamasuttorujussuusoq taanna nuannerpoq aamma paasillugu. Isiginnaartumik qisuariaataat ilinnut arlaatigut ilinniarfiuppat soorunami taanna soorlu qallersuutissarsinniaqqusaasimasoq taanna eqqaatsiarpat soorlu. Taamatut isiginnaarsimasut qisuariaataat arlaatigut ilinniarfiuppat? Suu, soorunami. Ilinniarfiupput ila kingumut imaattorusunnartarporlu ilaannikkut naaqqilaarusuttoq taamaalillugu kisianni aamma ilaannikkut aamma akueriniaannagassaagut tassami. Taama naammassereerpara una ajunngilaq taava tulliani taanna ilinniarfigiinnassavara. Atagu filmi eqqartugarput naatsunnguamik takusaqarfigilaarallartigu. Taannalu pillugu erniinnaq oqaloqatigiinnerput nangeqqissavarput. Hult drøn. Jeg bliver vægtløs. Der er i dag ved middagstid indtruffet en voldsom eksplosion i en etageejendom i Godthåb i blok 5. Kan du mærke mig? Jeg trækker i dit ben nu. Jeg kunne ikke mærke noget som helst. Det var virkelig som at blive født på ny. Vi ser det stadigvæk. Fui, illimmi kalaallit filmiliaannut alapernaasertunut ilaasarpit? Suu, tassa filmernerup aamma nuannarisorujussuuvoq, aamma kalaallit filmiliaat isiginnaassallugit nuannarakka. Unami Blok 5-imut tunngasut illit takugiuk? Naamik, suli takunngilara. Tassa Anders, taamatut piviusulersaarummik filmiliorniarnermi sunamita pisariunersaava? Una eqqaassagaanni Blok 5 tungaatigut immaqa aporfiunerpaanikuusara tassa taakku materialit ujartornissaat. Inuttassaat ujartorneri tassami taanna ajornarsimanngillat, kisianni materialit, assitoqqat, filmit, taakku taamanikkut piffissarujorujussuaq ukiorpaaluit atornikuuara taakku nassaarinissaannut nassaarisakka. Soorunami aamma taanna ilinniarfiusorujussuuvoq ila qanoq ujartussanerikka atortut taakku assiliartassat taakku. Sumi nassaariortorpigit tamakku filmit, ila assiuninngasut, ila filmit alasut, tassani filmimi ilaammata? Tassa Facebookikkut annerusumik ujartuiuaannarninni, taamani ila KNR peqannginnami aamma imatut arkivimiittoqarpasinnginnami, taava tassa taakkua Filmcentral peqarnanilu taava inuinnarni tassa taanna ujartortariaqarnikuusimavakka Facebook atungaatsiarlugu. Taamaasillunga uterisiinnaavinninni ujartuinnaavinnerani puttussuutileriasaarsimapput naggataatigut qujanartumik. Taava annertunertaa pisariaqartitakka pissarsiaravakka taamaasillunga. Taamatut suleriuseqarnermi suna ilikkarnerpa? Tassami una imaasaa pinngikkaluarlugu kisianni tassa piviusulersaarusiornermi. Tassa suleriutsit, ingammik kisimiivilluni taamatut suliaqarluni, suleriutsit qanoq suliakka agguataarsinnaavakka tulleriiaarlugillu ataqatigiissaarinermut tunngasut, apersueriaatsit, qulliit, suna tamaat sorpassuit ilikkarpakka nammineq suliaqarninni, nipit, mikrofon, kamerat, inissinnissaat tamakkulu. Tassami sorpassuit ilikkarpakka taassuma iluani suliarinerani. Taanna paasissutissanik ujaasineq qanoq sivisutigisumik piffissartuutigiviuk filmip suliarinerani? Tassa paasissutissanik tunngasoq taanna immaqa ajornannginnerpaasimavoq, aamma immaqa nuannernerpaavoq ila paasissutissanik tusagaqarluni immaqa atuarluni soqutiginartunik, tassami. Una oqaluttuaq soqutiginartorujussuugami aamma inuppassuarnit aamma assigiinngitsunik sammiveqarami. Taamaammat aamma una filmi allatut sangoriasaarnikuugami imaattuusussaanikuugaluarami, inuitullu taanna takunnittut oqaluttuaat assigiinngitsut. Taava uunga sangunnikuugami isumaqarama Eelip oqaluttuaa taanna pingaartillugu kisimi oqaluttuarusullugu. Taamaammat simpeliunerulaartumik suliareqqissamaarpara versionit allat ukua takunnittut immiutereernikuusakka ilai, sammiveqarnerulaartumik, oqinnerulaartumik taanna inuit aamma takuniassagamik taanna vinkelit. Aap. Taannami qaqugu takussavarput? Tassa neriuppunga, tassa taanna piareeriaannarpasippoq, neriuppunga 2021 ingerlanerani piareerpallassinnaassagiga aamma, situation maannakkut coronartoqarnera apeqqutaaqataassagami qanoq ingerlalluartigiumaarneriga taanna. Apersuinissaq kingulliit mineeqqat ingerlannissaat. Tassa takutinneqareernera maani Nuummi taanna eqqaatsiarparput. Sineriammi eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpisi filmip amerlanerusunik takutinnissaa eqqarsaatigalugu? Tassa Kujataani tassa inissikannereerpoq takutinnissaa, tassami ulluli, suli ullulerneqanngilaq kisianni isumaqatigiissutit sioreerpugut. Sisimiuni marsimiugunarpoq aamma suli aamma ullulik runanngilaq marsimi aatsaat taanna takutissaaq. Taava illoqarfiit allat suli attavigiortorpagut, Danmarkimi takutinnissaa, Savalimmiuni takutinnissaa aamma taakku aamma inissikkiartuaarput. Taamatut sineriammut filmimi angallassiniarneq pisariaqarpa? Uani nalorsarnalaarpoq, taama misilinnikuunnginnakku, qanoq ataqatigiissassanerlugu soorunami aamma. Taanna ilinniarfiusussat ilarivaat, kisianni qujanartumik ukua nunani avannarlerniunerusoq, Danmarkimi Savalimmiunilu neriuppunga aamma sinnerani takutinnissaat qujanartumik aamma Napaminngaanniit Per Blochimi ikiorneqarluarpunga aamma. Tassa eqqaatsiareerpat ukua uunga Block 5-imut attuumassuteqartut apersornerat taanna filmip nanginneratullusooq taanna suliarissamaarlugu kisianni sammisanut allanut tunngasunik arlaannik filmiliornissamik arlaannik pilersaaruteqarpit? Tassa maannakkut pilersaarusiorpugut, imaattoq nunatta pilersornerup oqaluttuassartaa piviusulersaarusiarinissaa, suliaq annertulaartoq aamma tassani suliarissavarput, tamatumuuna Block 5-imitut suliarineratut kisimiinnanga kisianni suleqateqarlunga arlalinnik taanna ingerlatissamaarpara, soorunami taanna allaanerussaaq. Suliaq kisianni aamma annertussamaarpoq nuannerunartoq, tassami paasisorpassuit nuanneqaat soqutiginartoqarpoq. Taanna qaqugu ilimagisinnaavarput piareerissasormita? Una naatsorsuutigaarput immaqa ukiut pingasut missaanni suliarissagipput. Tassami nunatsinni pilersornerup oqaluttuassartaa, oqaluttuassarpassuarnik ulikkaarami, taava angalaniarnerit sinerissami aamma annertoorujussuullutik, tassa taakkua sivisoqutigilaassagunarpaat. Anders Berthelsen, suliarni iluatsitsilluarniarna. Qanoq. Taava tassa ukua issiaviit inuerukkallartut erniinnannguaq inoqalerumaarput, ukua pisissit inuttaat aamma maani aallakaatitsivimmi oqaloqatigilaartussaagatsigit. Taavalu maanna isersimasoq maani Frederik Fuja Larsen, tassa misissuiffigisimasavit ilaat tassaavoq Tasersiaq. Oqaloqatigiinnerput aallartinnagu atagu, Tasersiaq sumerpiamiinnersoq taanna takoqqaalaariartigu. Aajuna, una kangerluk qinngortusuupilorujussuaq, tassa Kangerlussuaq. Taavalu tappavani Kangaamiut timaata tungaanut Kangerlussuatsiap timaannarsuaniippoq taanna Tasersiaq. Pavani nunap timaani tiffasersorujussuarmiilluni. Aamma aajuna nunap tungaani Nuup Kangerlua ersiaqqalaartoq takutsiarparput. Siullermik Fuja, una Tasersiami misissuisussanngorneq qanorpiarmi taava una aallartittoq? Tassa taamani 2000-ikkut aallartittut Alcoa nunatsinni atisassarsiorniarluni pilersaalermat nalinginnaasuuvoq taamatut atisassarsiorniartut suliaqarnialeraangat nunatta katersugaasivia suliassinneqartartoq. Nunat pineqartut, sumiiffiit pineqartut itsarniseqarpata tamakku misissugassarivagut. Tassa 2007-imi siullermeerluta tasersiaq ornipparput misissuiffigiartorlugu. Taava 2008-mi, 2009-milu aamma misissorparput. Misissornerani pissutaavoq tasersiaq erngup nukissiorfissatut piukkunneqarmat. Taassuma tatsip qaffasissumiinnera taserujussuuneralu taanna sermiminngaanniit, sermip aattuminngaanniit immertuartuummat. Taanna pissutaalluni tassa erngup nukilliorfissatut piukkunneqarmat uagut misissugassatut ornipparput. Tassani taava qanga siulitta sakkui allallu nassaasi suuppammita? Siullermik tassa oqaluttuat toqqani aammalu oqaluttuarineqartartut nalunngereerparput tasersiaq orninneqartarsimasoq qangarsuaanilli, siulitta ornittagaasimagaat aavartartut. Taava tusaamavarput aasiveqarfeqartoq. Taava tassa tasersiameeqqaarnitsinni tamakku uppernarsivagut. Kisianni taakku ilisimareerikkatta saniatigut annertunerujussuarmik peqartut paasivarput misissuilluarnerup kinguneranik. Siornatigut ilisimaneqarsimanngikkaluarpoq ujaraannarnik sakkoqarallarnerup nalaani ukua Saqqaq Kulturikkut nunatsinniinnikut siullerpaallutik, ukiuni 2000-ini nunatsinniinnikut taakku tasersiap sinaani aamma tupeqarfikoqartut. Arlalissuit tassani naammattoorput. Taava tassa ukua Saqqaq Kulturikkut nunatsinni nunasseqqaartut taakkua pisoqaanersaat 4500 missiliorlugit pisoqaassusilerneqartannguatsiarput. Saqqaq Kulturikkut nunatsinnut pisimaneqartarpaat ukiut 4500 matuma siorna. Tassa imaappoq Egyptenimi pyramideliorlutik kunngersuit faraokkut sukaruttortut tassa Saqqaq Kulturikkut nunatsinni tasersiami immaqa aavarput. Aap. Suu, taava tassa taama pisoqaatigisut taama nassaasut asiusimaqaat? Nalinginnaasuuvoq ukua pisoqaanerpaat ujaraannarnik sakkoqarallarnerup nalaani kulturimik sakkugineqartartut ujarattai taakku innarlerneqarneq ajorput. Kisianni qisuit saarngillu soorlu sakkuusut ipui taakku aasimasarput, nassaassaaneq ajorput. Kisianni nunami qeriuaannartumi assersuutigalugu Qeqertasussummi imaluunniit Tunup avannaarsuani, nunami panertorujussuarmi siuararfiusumi soorlu ilai aaneqaratik nassaarineqartarput qisuit saarngillu. Uku nunap qeriuaannartumiit taakku soorlu Qeqertasussummi eqqaasakka tassa nassaarineqarnikuupput. Tasersiuterfigeqqilaarutsigu, soqarmanuna ornittagaasimagaat? Tuttu. Tassa siulitta taanna tuttu neqissaralugulu, atisassaralugulu, nassuisalu mattussusaa pillugu sakkuliassaralugu isumalluutigigamikku. Tassa taanna tuttu peqqutaalluni nuna timaanukartarsimapput. Tasersiap tiffasinsorujussuunera eqqaavat uani nunaassingani ilaa. Aap. Taava eqqartorneqartarpoq sooq taama tiffasitsigisumkartarsimappammi taava. Naluneqanngilaq tuttut ukiut ukiorpassuarni ingerlanerani amerlisarlutillu ikilisartut taamaaliortarsimapput. Taava oqartarput tuttut ikiligaangata aavartut tiffarnerusarsimasut. Taava taamaammat immaqa aamma tasersiaq ila tiffarfigalugu sermip eqqaaniimmat ornittarsimavaat. Tassa suliffimmut tunngaannanngikkaluamik taamatut misissuisarneq ilinnut inuttut qanoq misiginartarpa immaqa soorlu siuaasat tussarlugillu sooq immaqa misigissutsit eqqarsaatigalugit? Suu, ilaanniluunniit teknologiinut kalassilaaleraangama ilaanni oqartarpunga taamani umiaqarallarmat inuusimannginneq ila. Nuannerunartagarmata inuunera takorloorlugu nunap timaani aavarlutik, qaammatit ila arlerlugit nunap timaaniittartut. Inooriaaseq taanna isumalluuteqarluni nunap pissarititaanik. nalunaaqutaqarani qaamaneq kisianni naalagaralugu silalu inuuneq taanna nuannerunartorujussuuvoq. Illimmi nammineq siulinninngaanniit oqaluttuarsiarisarsimasavit immaqa timitarsiniссaa imaluunniit arlaatigut suli itinerusumik paasisaqarfiginissaa eqqarsaatigalugu tamanna nammineq ilinniakkat tunngavigalugu misissuisarnermik arlaatigut pissarsisarpit aamma tassuuna? Suu, taakku ila ilinniarnitsinni una soorlu itsarnisarsiornermi oqaluttuarisaanermilu atuartakkagut. Taakku taava nunat timaaniikkaangatta imaluunniit sinerissami angalagaangatta timitarsigaangatsigit tassa ilaannikkulluunniit ila oqaluttuarisaaneq allaqqittussanngoraangat paasisat nutaat takkukkaangata pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Tassa aallarniinitsinni aamma takutsiarparput tasersuaq qanoq tiffasitsigisoq. Tassa toqqit piniutit allallu. Siulitta tupinnga nalunngilarput aamma sanaajugami oqitsuinnaaginnarsimanavianngilaq. Taama tiffartartigisimagamik taava aamma pinertungaatsiarsimassaqaat sorpassuit nassarlugit tiffartarsimagunik. Suu, tassa. Oqarnittut nalunaaqutaqaratillu afspadseerissaqaratillu, ila piffissaqarluarlutik, kisianni aamma oqarnittut tuttut pissarititaa qanoq pingaartiginersoq tassani ersereerpoq, tiffartariaqarlutik. Tasersiaq 700 meterit missaanniippoq qatsitsigisumi. Taava Sarfartuminngaanniit ornissagaanni 35, 40 kilometeri titaannarlugu. Angujaartorfimminngaanniit ornissagaanni 60 kilometeri. Kangerlussuatsiaq qinnguup avannarlerminngaanniit 25 kilometerit missaanniippoq. Taava takusinnaavarput tassani ila nassatarpassuaqarlutik qanoq pisuttarsimatiginersut. Kilometerit taakku qaavatigut aamma ila qummut ammut QR-kaartugassat eqqarsaatigisariaqarput. Taavalu nalinginnaavoq qaannanik nassartarnerat. Pissutigalugu kuuit ikaarsinnaanngikkaangamikkit qaannat ikaartuutigalugit. Imaluunniit tasersiami aavarfissaminnut tasersiap illuatungaanut soorlu aamma qaannat ikaartuutigalugit ilaanni pitullugit imminnut arnat meeqqallu ilaasut aamma ikaartorlugit tassa pisarput. Tassa imaappoq nassatarpassuaqartarput. Kisianni tupeq taanna aasiviminni atortarpaat. Taava aavartut tiffaqqinnerugunik naluneq ajorpaat sumi qangattaqarnersoq. Tassa qangatta tamakku isumalluutigalugit sinittariartarput. Tassa taama tiffasitsigisumik aamma nunat assinganik malunnarpoq. Kalaallisut ateqartiterput, tamakkua sumiiffiit assigiinngitsut. Tamakku aqqit qanormita, nunap aqqi qanormita pisoqaatigiortorpat? Tasersiaq eqqarsaatigalugu oqalualaarutiniippoq tasersiaq imatut aqqa pinngorsimasoq. Aasinaasinngooq tuttuerutivimmat kitaa. Kangami eqqaani angakkoq ilimmarluni timmisimavoq Kangerlussuaq sinerlugu ingerlagaluarami tuttusinanilu. Taamaalimmat taava tiffarsimavoq suli timmilluni. Taava taseq naammattoorsimavaa taserujorujussuaq. Tassalu tasersiaq. Tassa aajuna assimik takusinnaavarput Qoorneq, Kangilleq, Killeq, Qaarsormiut. Tassa tamakku atit nunap ateqaatai pisoqaangaatsiarsimassappat? Suu, tassa pisoqarput taakku ilisimaneqareersut taakkua annerusumik Kangaamiormiunut apersuinitsinni aamma taakku ilisarineqarput uku aqqi Aasiviit. Aamma tasersiaminngaanniit assinik takusaqaqqilaassaagut erniinnaq. Tassa aajuna assimi nuisipparput Qoorneq Kangilleq nunataa taamatut isikkoqarpoq. Qanormi aaffarmiimmat pisuffigiuminarpa tappanna? Tasersiap una saqqaaniippoq Qoorneq Kangilleq. Imaluunniit Aasiviit tamangajammik saqqaata tungaaniipput, taava alannguanut aavartarput, sermimut qanittuugami manna alanngua. Uani Qoorneq Kangillermi tasersiap neru kinnerpaaffigivaa una. Taakaniinitsinni tuttut taakkununnga ikaarniaraluarlutik nangaasoortarput takugaangamisigut. Taava imaassimaagunarpoq Qoorneq Kangilleq Aasivissuaqarpoq. tuttut ikaartortut pisariuminartinniarlugit qaannaminninngaanniit soorlu taavalu pisissiat soorunami aamma atorlugit. Taava tassa taakku qoornut assigiinngitsut marluk tappavani marluk taamatut ateqartippaat, aappaa aajuna Killeq tassa aamma allamiinnerulaarluni aamma taakku tuttut eqqaatsiarpatit, tuttut saniatigut siulitta suummita tappavaniinnerminni nerisarisarsimassavaat? Ukua aalisakkat panertut taquarikajuttarsimavaat oqitsunnguummata ammassaallu panertut tamakkua. Eqaluit aavarnermut aamma, aavarnerup nalaani aamma sammineqartarput taakku. Tassa tuttut saniatigut nerisartagaat. Ukua pulaartugut aatsaat iseqqammersut tassa Carsten Roge aamma Thomas Lorentzen pisissaartartut. Ukua Fujap eqqartugai iserfigilaarutsigit ilissi siulitta oqaluttuassartaat sumiiffigisarsimasaat qanoq misissuataartigisarpisigimmita? Qanoq tassa tusartakkavit arlaannik atugagassat takusassat tassa taakkuinnaat uanga. Taakkuinnaapput. Uanga imaattorsuaq misissornikuunngilakka makkua aatakkut oqaluttuarisartagaat kisimi tamakku tassa nalunngilara imatut iserfiginerunikuunngilara. Fuja, tassa una tasersiaq kisiviunngilaq illit misissueqataaffigisarsimasanni. Nunatta ima sineriak aallaavisarlugu angallavigisarnikuugat internettinik misissueqataajartorlutit. Suna misissugassarni tullinnguuppamita? Aasaq aasivissuarniippugut taanna Sisimiut timaaniittut aasivissuartugaat taanna kiisami takorusuttarlugu. Aappaagu ilimanarpoq apeqqutaalluni taanna nappaassooq corona. Pilersaarpugut uterfigeqqinniarlutigu. UNESCO-mut suliagut taakku nangittussaassagatsigu. Tunup avannaarsua 2022-mi ornittussaassavara. Aappassaa tappavaniissaanga taava Tunup avannaarsua. Oqaluttuarisaanerput qimavinngikkallassavarput, tassami siulitta sakkuisa ilaa tassaavoq pisisseq. Ukuninnga pisissinit maani aallakaatitsivimmi aallartinnitsinni saqqummiisitatsinni immaqa allaanerugaluarput. Aajukua taakku pisissit inuttaat tassalu Carsten Roge aamma Thomas Lorentzen, aamma ilissi tikilluaritsi. Qanga ilissi pisissaartartunngorpisi, tuunngilli siulliuteriarutsigit? 16-imi ukiup aallartinnerani pisissitaarama. Kammalaatinninngaanniit pisiara Pigilerik paasillugulu klubbeqartoq. Taava aallartippunga. Tassa taamanili pisisserujoortarpugut. Carsten, illimmi qanga aallartippit? Uanga ataataga inuusuttuaraanngulerlugu pisissitaarnikuugami. Taava tuttunniutiginiarlugu tassa siunertarinikuugami. Sungiusartut ilagisarakku misilittartarlugulu nammineq. Qarsoqassi asoornerpakka taamani. Taava aatsaat immaqa ukiut 17-imi aallartivippunga iluamik. Tassa uku maanga aallakaatitsivimmut nassataasi nassuiaqqaalaartuussiit una pisisseq atortoqarpasissorujussuaq taannaana, qanoq atugassiatut sanaaq? Tassa una aallaasitut iinnangajappoq, taamaallaat assigiinngissutaat tassa ila nammineq nusuttussaagakku iperarlugulu soorunami. Nakersaateqarpoq marlunnik. Aappaa isaata nalaani. Taavalu pisissip nalaani. Taava qinngutitut iinnarpoq allisitsiuteqanngiinnarluni. Taava assakaasoqarlunilu. Tassa taakkua oqilisutut pisarpoq nusuffinerpaaffiup nalaani. Taava paarerujoorsinnaallugu oqitsunnguamik. Taava atortoqartarpugut, releaseri tuluttut ateqarpoq Eqittagaq. Tassa taassuma eqikkaanni qarsuaq aallartarpoq. Taava akanna natermiippoq Pisissip aappaa, taanna aapparmisut atortoqartiginngilaq. Taannaana qanoq atortariaq? Aajuna immaqa. Aajuna inuttaa. Ja. Soorlu meeraagallaratta pisissileeraangat taamatut atortagaara. Taava ukua oqimaannerigami aaqqateqarluni pitsaanerpaavoq, soorlu aaqqateqarnani qaattoornartarnermi taavalu stringitaa mattugami nusunniarnerani annernartarluni. Taava tassa nalinginnaasorujussuuvoq, kisianni aappaaninngaanniit eqquiniarneq erloqinarnerujussuuvoq sungiutivitsinnagit. Kisianni aamma sungiussassaavoq allatulli. Akisoqaat taamatut pisissit? Aap. Soorunami akikitsunnguanik peqarpoq. Aap. Taava aamma kisianni nuannarilerlugu kakkatsikkiartornermi aamma sapiissuseq alliartornerani soorunami aamma uniortaratta ilannikkuarluta. Taava qarsut annaasarput. Taava nunatsinni maani pisiassaqarneq ajorami USA-minngaanniit, Danmarkiminngaanniit, Kinaminngaanniit pisisaratta taanna akisunerulaartarami fragti apeqqutaalluni. Ukua tassa aajukua pisissit assigiinngitsut marluk, sorleq ilissi iluarineruisiuk? Uanga una pisissinnut nuannarinerivara. Taanna umertaateqanngitsoq. Ja. Soorlu nuannernerigami immaqa qanga pisisserinikuusaanni assingunerigami. Una aappaa soorlu oqarnerat nalunaaqutaqarluni tamaasa inissikkaanni tassa. Taava kisianni una aappaa sungiusaannavigassaagami sungiusimaniaraanni. Taanna qanoq pissanganarnerigami. Siulittami pisissiisut sanaanik ilissi misilerusussinnaavisi? Ilaana. Tassa nassaarneq ajulernikuugama uanga. Imaat katersigaasivimmi naakkami taakkua. Taava soorlu oqaluttuaninngaanniit tusartarnikuusakka takusiit, angisiit tassami. Taamaattumik naligakku nassaarteqarnikuunersoq soorlu ilaagassami. Tassa taakku soqutiginartupilussuugaluarpaat paasisaqarfigeqqissallugit. Carsten, illimmi? Uanga tassa soqutiginartoqaara taakku pisissiviit. Tassa nammineq aamma takorloortaraluarpara siunissami nammineq sanarusullunga. Arlaannik ilagaqarnanga kisianni tassami misiliillunga. Qaqugu piviusunngorumaarnersoq taanna. Fuja, una sioqqutilaarlugu qaloqatigiinnitsinni eqqaavat, itsarnitsat tamakkua, qisuit imaluunniit saarngit taakku ukiut ingerlaneranni nungusarsimasut, ujarattaat ilaatigut kiserneruttarlutik. Kisianni siulitta pisissiit pillugit paasissutissat pigisavut qanoq annertutigippammita? Allaaserineqarnikuupput annertunngikkaluamik. Taava aamma Nunatta Katersugaasiviani pigisaqarpugut saanernik qisunnillu pisissiliat. Imaattoq. Ilaannikkut aamma soqqaq atorlugu. Una soqqaq ullumikkut plastikkitulli eqaatsigigami. Taakku atorlugit aamma sanaanik peqarpugut. Tassa Ukua pisissit assigiinngitsut eqqartoriaratsigit, Carsten, piniutitut qanga illit misileqqaarpiuk pisissaq? Siorna nassaraluarpara arlaleriarlugu. Kisianni qanillinngitsoorama iluamik susaarpunga. Aatsaat ukioq manna pisaqarpunga. Tuttumik. Ja. Qanoq, sukkut pisippiuk tuttu pisarinialeraangat? Uummataat puaat nalaatigut eqqoriarpara. Qanoq qanillitigeqqaarlugu periagassaaq? Uani pikkunaatsuulaarpunga tassami. Pingasuulluta aallaratta. Taava isumaqatigeereerluta arlaat taakkua aavaqatima qatanngutiga kammalaatigalu filmiliussasoq. Taava takugatta taakku eqqaassigamik taava aallaamik chanceqannginnama allamik sangugama pisorujooruttorlugu tungiinnani ingerlasut takkuteriataarami. Qujanartumik Ujarassuup nalaani peruttortunga. Taava Ujarassuup tunuani toqqulaarlugu sanioqqukkiartoraanga maani. Sannikaqqissaarnerata nalaani nilliaffigigakku tassa pisissaq piareeriarlugu. Unimmat. Tassa pisippara. Taava tassa paatsiveerukkunara tassanngaannersuaq aallariataapiloorama. Takugunannginnaminngaluunniit tungiinnani aallaraluarpoq. Taamaalereerluni qattunikasiup tunuani tammarami. Ornippara. Taava nassukasiit takoriarakku uumasoq suli. Aatsaat tassani pissangaammipilorpunga. Taava piareeqqeriarlugulu nangillugu. Ja aamma tammaqqilluni tassani. Taava en time missaa immaqa tammaareerlugu tunniutiinnaruttorlugu qarsoq siulleq aariarlugu. Aallaaneraninngaa immaqa 50 meterit missaani uppissimavoq putukasimmullu tammarluni. Tassa pisereerlunga aatsaat pissangapiluunerpunga tassani. Ja, ja. Pisissaartarneq taanna amerlasoorpassuusugut immaqa ulluinnarsiutiginnginnatsigu atu pulaarluta pisissaartartoqataat sulerisarnersut alakkarteqqaalaariartigu. Qarsoq, pisisseq, assannut illersuut, eqqorniangaarlu inissilluariarlugit, Nuummi pisissaartartut peqatigiiffiat Pisisseq Nuuk, atuarfik Samuel Kleinschmidtip eqaarsaartarfiani sungiusartitsisarpoq. Pisissimik sakkoqartarneq assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuassartaqarpoq. Inuiaat ilaasa soorlu siulitta piniutitut atoraat allat sorsunnermi sakkutut qanga atortarpaat. Pisisseq sakkutut atorunnaariartulermat timersuutitut atorneqaleriartorpoq. Ukiorlu 1900 siullermeerutaasumik olympiadertoqarnerani unammissutigineqarpoq. Nunani tamalaani assigiissaakkanik malittarisassaqannginnera pissutigalugu ukiorpassuit olympiademi unammissutaasanngereerluni 1972-imiit aalaakkaasumik olympiadeqarnerani unammissutaasalerpoq. Pisisseq Nuummi ilaasortat amerlassusaat allanngorarput. Maanna ikilisimaarput siornatigut sanileriiaat amerlanerullutik pisissaartaraluarlutik. Pisissaartartut immikkut suli kattuffeqanngillat. Upernaarli Arctic Winter Gameseqarnissaraluani siullermeerutaasumik nunarput peqataatitaqartussaagaluarpoq. Maanna Nuummi atuarfik Samuel Kleinschmidtimi sungiusarneq ingerlaarpoq. Taamatuttaarlu Qasigiannguani Aarnuaq aamma sungiusartitsisarluni. Aamma misiliiniartunut pisissinik atugassaqartitsisarpoq peqatigiiffiit pigisaannik. Carsten, illup iluani sungiusarneq taanna takutsiarparput. Qanormi silami, sumi aamma sungiusartarpisi? Tassa silami qinngutsinni sungiusartarpugut. Kommuniminngaanniit tunisinnikuugaluarpugut sungiusarfissatsinnik kisianni masarluunermik taava ungasilaartumik, tassami pladsimut sungiusariartarpugut. Soorunami inuit tassami inuit qimallugit. Aap. Tuuma, ilissimi arlaannik aamma asimut sungiusariartarpisi, soorlu illoqarfik qimalaarlugu arlaannut angalaalaarlusi? Naamik, suli taamaasinngilagut. Kisiannimi taanna qinngorpummi arlaannik ineqannginnersiorlugu sungiusarsinnaagaangatta sungiusartarpugut. Tassa aamma allaanerujussuuvoq illup iluaninngaanniit silami nuulluni. Soorlu suna tamarmi ungasinnerulersut pisaramik. Taava tassami illup iluani aammalu silami silaannaq assigiinngiiaartarmat qarsup ingerlaartarnera silami allaanerusarpa? Ii. Ukununnga ukua assakaasutallu taakkununnga ilami tassami imatorujussuaq malinniuteqarneq ajorpoq. Kisianni soorlu piniarnissamut nikikkiataarsinnaasarpoq ungasinnaguluunniit soorlu 30-40 meterimiilluni soorlu imatut naatsorsorluarsimanngikkaanni. Taava ukununnga aamma ukua sulutaa anginerigami. Taavalu sukkaannerullutik ukua pisissiinnaat. Taava soorlu piniutitaa atorlugu piniutitaalu anginerusarlutik. Taava anerlilaarsimagaangat tigutittarneq sakkortunerusarami. Kisianni aamma tamarmik misilittarlagulerlugit ilikkagassaapput. Aallaqqaammut qarsiiaqattaarnertaq. Qanoq aallarnertutigipput ukua pisissisut? Ukua assakaasulitta ungasinnerpaamik 80, 85, 90 misilinnikuuagut. Taava ukua apeqqutaasorujussuugamik qanoq sakkortutiginersut taavalu qarsitaa qanoq oqimaatiginersut. 50 meterput qangami amerlalluta. Aa, upernaajunngoritsiarpoq 50 meterimik silami. Aa. Taava silami taleqqaarlutalu aatsaat taama immaqa ungasitsigisumik misilittarlugu soorunami sungiusarluagassaavoq taama ungasitsigisumut. Kisianni 20, 25, 30 taassuma iluani ajunngilaq. Tassa maanna juulli qallilluinnarpoq. Juullisiorerussi qaqugu sungiusarnersi ingerlateqqissavat maanna naggataatigut? Qaqugu atuarfiit ammarpata aallarteqqissaagut. Sammisamik allaqqinnaamik, ulluni makkunani immaqa eqqaallattaaneqarnerit ilaannut naggasiuteqassaagut tassalu juullisiortarnermik. Fuja, ilissi juullimut qanoq pikitigisarpisi? Tassa meerartaqaratta taanna pikinissaq pingaartittarparput aamma pikilluartarpugut. Kaajaleriornerit nerisassat tamakkulu juullip nassatarisartagai atortarpagut. Qanoq arlaannik aalajangersimasunik ileqqoqarpisigit? Nerersuarneq ileqqoqarput. Suu. Tuuma, ilissimi qanoq pikitigisarpisi? Imaattorsuunngilaq, aapparilu marluinnaagatta nerisassat. Tassa marluulluta ilaannimi arlaannik neriartoqqusaasarpugut tassami ilaquttatsinnut. Taava kisianni marluinnaasaratta imaattorsuuneq ajorpoq. Carsten, ilissimi? Ilaanni uagut pingasunik paneqarama. Taakkua tassa aallaamatitsiartupilussuupput juullip tungaanut. Aapparalu soorunami aamma. Uanga tassa qilanaarinerpaasarpara aamma taanna nereqatigiinnissaq ilaquttallu. Tassami juullimut sapaatip akunnerinnanngorpoq. Tassa inuit ilaat immaqa piareerput, ilaat piareersarnerminnik aatsaat aallartiarnialersut. Juullip pisataanik nuannarisaqarluinnartut ilaat Sisimiuni suleqatitta Ole Petersenip pulaarpaa. Juullertarneranik nuannarinnilluinnartumik naapitsissagaanni Maasi naapittariaqarpoq. Maasip ilaqutaasalu angerlarsimaffiat juullerpaloqaaq. Taamaannissaalu Maasip nammineq isumagisarpaa meeraanerminit juullip nuannersua ilitsoqqukkamiuk. Juullikkunni angajoqqaat tunniuttagaat puiunaatsorujussuuvoq uagutsinnut. Taamaammat juulli meeraaninniilli nuannarisorujussuuara. Oqaluttuarporlu ilaquttamini kisimiinnani juullimik nuannarisaqartoq. Qatanngutigigaluara Juunaq. Immaqa oqaannaraanni immaqa unammisutullusooq. Imaattortarpugut Juunaq aamma juulli atortorujussuugamiuk. Ilaqutariiulluta uagut juullertorujussuugatta uanga Juunaq illuaralu, Unka Nuummiipput taanna. Aamma juullertorujussuuvoq taanna. Maaniikkami inuusanik assut perusuttorujussuugaluarpoq siartittarpara. Makulumi inuusat juullip inui nissillu anginerumaat mikinerumaallu Maasilu quiasaarluni nangippoq. Kisimiilaarangama oqaluttarpakka ataatsimiittarpugut. Juulli pillugu ataatsimiinneq. Qassiusut kisinikuuigit? Naamik, arlaliupput. Immaqa 20 tungaanoorput. Maasi oqarpoq ilaatigut oktobarip naajartornerani juullerpaluttunik inississuilereertarluni. Nuliatalu nalunngilaa inississugassai amerlasartut. Taava qaqassuileraangat eqqaasaqattaalertarpara qaa ukua karsiit iluarsiniakkit. Initoqutaalertarami kisianni tassa ikkussoruusaarnerani nungukkiartoruusaartarpoq juullinnginnerani. Karserpassuugamik pigisai. Suli qamaniipput karserpassuit kisianni inissaqannginnami. Ilaatigut ingasigilaarsinnaasaraluarpaannga kisianni nuannareqaat aamma soorunami. Nammineq pisatsersuerujoortarpoq. Uanga ikiutinngivittarpunga nammineq isumassarsianik atorujoortarpai. Taamaallaat uanga kaagiliorusukkaangama unalu kaageeraliorusukkaangama tassami. Taakkua kisiisa isumagisarpagut. Erinnat erinarsuutillu juullerpaluttut Maasip nuannarisaanut ilaapput. Nutaanngitsut 20, 30, 40-kkornisat Amerikkarmiut nipilersugaataat juullisiutit taakku atornerusarpakka. Aamma tusarneqigamik. Tassa ilaanni biilerujoortillutaluunniit juullisiuleraangami aasaannarsuaq. Haija. Juullinngilaq. Oqartarnerattut sumiluunniit juulli ataasiuvoq aamma Maasikkunni. Nuannarisorujussuuvoq panitta. Nuannaalereertarpoq. Juullerpaluttunik qaqissuileraangami. Ilaquttagut isertullu nuannarisaqaat juullerpaluttut imaattorlugu iserlugu. Fru Ilissimi juullimi piareerpisi? Ja, orpik kisingorupparput. Piaanissa. Tuuma. Suli. Suli. Pinnersarluassagutta suli. Immaqa 23-aniisinnaassaaq. Aap. Tassa nerisassat eqqaallattariaqarsi immaqa pisassiarlaanni juullikkunni nerissajunnarsuusi Carsteni. Qanoruna? Immaqa juullikkunni pisassat ilaannik nerissajunnarsivusi? Tuttulaaq taanna immaqa nungutaarsinnaassavarput. Tassa. Fui, illimmi aamma tuttunniartunik ilaasarpit? Aap, taama tuttutussaavugut pisarnitsitut. Godt. Tassalu illit qunnup manna pisarnertut ukioq manna ingerlasuni naggataajugallarpoq. Marlunngorpat decembarip 22-at Illeq ukioq 2020-mut kingumut qiviarnermik imaqartussaq aallakaatittussaavarput, taanna nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqa aallartissaaq. Taavalu Illeq eqikkagaq arfininngorpat arfineq-marluk qaangerlugu tanneq ataaseq aallartittussaavoq. Unnuk manna pulaartutsinnut qujanarujussuaq aamma juullisiorluakuttoorniarisi. Isiginnaartunullu qujanaq aamma ilissi unnussiorluarisi.